أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн, аявлу къардашларым, 11-инде февраль айны 2019-нчу йыл, асгьабаланы хабарларындан 36-нчы асгьаба. Жаъфар бин Аби Талиб. Аби Талибни уланы Жаъфар. Оьзюгер Аллагь рази болсун. Бу бола Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны узукъары. Муну гьакъындан алда хабарларда, гьар ерде муну бир давларда болгъан ишлерин хабарладыкъ. Гьали айрыча оьзюню гьакъындан. Бир башлап Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин айтайыкъ, муну гьакъындан айтгъан: «لقد رأيت جعفر في الجنة، له جناحان مضرجان بالدماء، وهو مصبوغ القوادم». Мен Жаъфарны гёрдюм деп айта женнетде. Оьзюню эки къанаты булан. Эки де къанаты къангъа бёленген, къан кюйде. Ва оьзюню аякълары да шолай боялгъан деп айта. Къавадим деп айта, багъанчыкъдан тюп якълары да шолай къангъа боялгъан. Бу асгьаба Пайхаммарны узукъары да болгъан, Пайхаммаргъа ошама да ошай болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтма да айтгъан гьадиси бар бугъар дагъы да: «أشبهت خلقي وخلقي». Сен магъа булай чархынгда, гёрюнюшде де гёрюнген, ошайсан. Ва хасиятынг да ошады магъа деп айтды дей. Нечик уллу затдыр о, Пайхаммаргъа оьзю де ошап, хасияты да ошамакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек сюе болгъан деп айта Жаъфар бин Аби Талибни. Гьатта Аби Гьурайрат асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу, Пайхаммардан сонг шу бизин умматда лап да сыйлы адам Жаъфар деп де айтгъан. Гьали биз билебиз, Пайхаммардан сонг лап сыйлы адам кимдир деп сораса, биз кимни айтабыз? Абу Бакр Сыддикъ, радияллагьу ангьу, сонг Умар, сонг Али, сонг Усман деп. Тек гьатта шо даражада бирлери шуну сыйлы гёрюп, Абу Гьурайрат барындан да сыйлы деп айтгъан сёз де бар. Тек кёбюсю алимлер, бары да уммат токъташдыра, Абу Бакр сыйлы деп. Нечик де ону булан урушдурмакъ да уллу зат. Бошуна болагъан зат тюгюл. Ондан сонг да женнетни алмакъ, ахыратны къазанмакъ, бу асгьабаланы хабарларындан билежекбиз енгил тюгюл экенин. Озокъда, бир-бир адамлагъа енгил бола. Къыйын кюйде башлагъанлар, олагъа даражалар озокъда уллу бола. Барыдан да Аллагьу Таала сыйлай, амма къыйынлыкъны гёрюп ислам дин саялы, муна шулай асгьабалар йимик, межитлер ёкъ эди, гьатта къырда да Аллагьгъа къуллукъ этме къоймай эди. Гьали бизге, алгьамдулиллагь, межитлер де бар, межитлерде толу Къуранлар да бар. Аллагьгъа шюкюр болсун, я Аллагь, шюкюр этгенлерден болма Аллагь насип этсин. А булар «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы айтмакъ учун оьзлер турагъан ерлерден къайда да баргъан, къайда да гетген. Абдуманапны уланларындан беш эргиши Пайхаммаргъа ошай эди деп айта. Гьатта бираз зайып гёреген адам бар, осал гёреген адам бар, айырып болмай, Пайхаммар деп сёйлеп къоягъан кюйде беш адам бар эди деп айта. Шо беш де адам кимдир деп билме сюемисен, шолардан бириси Абу Суфьян бин Гьарис. Лап башда хабарлагъан хабарыбыз. 20 йыл Пайхаммаргъа къаршы душман болуп тургъаны бар эди чи. О да узукъар эди. Бек ошама да ошай эди. Амма оьзю Пайхаммаргъа 20 йыл къаршы болуп турду. Артда Пайхаммар дюньядан гетме 3 йыл къалгъан заманда бусурман болду шо узукъары. О саялы тамаша болма. Сени булан яда хоншунг, яда бир къардашынг, сен дин ёлда юрюй деп, сагъа бет ташлап, сен оьзюнг ичмей деп, яда оьзлени ёлунда тюгюл деп сёйлемеймиса, не этме тарыкъ? Сен булан тюз ёлда экенингни билсенг, алгьамдулиллагь. Пайхаммарны о Абу Суфьян эмчек къардашы да болгъан дагъы да. Бирдагъы Къусам бин Аббас, Аббас, Пайхаммарны бирдагъы Аббас деген агъасыны уланы, о да болгъан ошайгъан. Саиб бин Убайд деп бирдагъысы болгъан. Имам Шафиини, биз оьзюню мазгьабындагъы, рагьимагьуллагь, уллу атасы да, имам Шафиини уллу атасы да Пайхаммаргъа бек ошай болгъан. Олар да Абдуманап. Алайса, Пайхаммарны тухумундан болуп токътай имам Шафии де. Вал Гьасан бин Али, Али асгьабаны уланы Гьасан да ошай болгъан. Лап да бек Пайхаммаргъа ошайгъаны къайсы болгъан? Жаъфар болмагъан, Гьасан болгъан. Али асгьабаны уланы Гьасан. Сонг Жаъфар бин Аби Талиб, шо да биз хабарлайгъан бугюн Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам ошагъанлар булар. Гьали бу асгьабалар булай къыйынлыкълар гёрмеген буса, гьали Пайхаммар бир юртда пайхаммар болуп, бары да о пайхаммарны юртдагъылар арив къаршылап, бары да артындан тюшюп, тегиш кюйде дин юрюп къалгъан буса о вакъти, гьалигилер айтар эди, бир коммунистлени заманына тюшгенлер, олар да, биз де бирбизми дагъы? Неге? Аллагьу Таала гьикмат сюйдю, Пайхаммарны янындагъылар лап да къыйынлыкъланы да гёрюп, неге Къуранда Аллагьу Таала айта: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», — деген. Сиз де Аллагьны элчисине къарасагъыз, кёп яшавугъузгъа дарсгъа алып, эс тапмагъа ёл тутма зат бар, дей. Аллагьгъа шюкюр этме герек, къардашлар. Бизге Аллагьу Таала шулай уллу ниъмат берген. Тек ниъматны къадирин билегенлер аз деп де айтгъан Аллагьу Таала. О бизге Пайхаммар уьлгю болуп бола эдими, булай бизге къыйынлыкъланы асгьабалар да, оьзю де ёл гёрсетмеген буса? Сонг Жаъфар бин Аби Талиб Абубакар асгьабаны къолундан бусурман болгъан. Абубакар асгьабадан таба даъват этип. Сонг да бирдагъы бир ажайып зат, ахырда, иншааллагь, айтажакъ. Жаъфар бин Аби Талиб оьлген заманда шагьит болуп, муну къатынын алгъан ким? Асма бинт Амис деген къатыны болгъан. Абубакар асгьаба алгъан. Абубакар асгьаба дюньядан гетген заманда шу Жаъфарны къатынын ким алгъан? Али асгьаба алгъан, радияллагьу ангьу. Нечик къатын болгъан экен дагъы, ончакъы да сыйлы адам бар, биринден бири сыйлы, о къатынны бошуна къоймай, бек гьаракат этип алагъан. Иншааллагь, ону да эсгерербиз. Абубакар асгьабаны къатыны жувгъан. Шо жувгъан къатыны да Асма бинт Амис. Дагъы адам ортакъчылыкъ этмей. Шонча сыйлы асгьабаны, шонча сыйлы асгьабалар да бар тура туруп, эргишилер, къатыны жувмакъ учун Асма нечик къатын болма тарыкъ? О саялы бу асгьабаланы хабарларын биз охуйгъан заманда, бу къыйынлыкъларда гёрсетген герти иманны нечик болагъанын. Гьали не машин буса да, янгы машин алгъан заманда, шо машинлени энишге багъып тергейми, къайсы гючлю, къайсы бек бара, оьр тергейми? Бар зат тегиш вакъти бусурманлар барыбыз да арив гёрюнюп болабыз. Амма къыйынлыкъгъа тюшгенде, онда оьрге багъып гьайдагъанда машинни къыза буса, онда билине о машин машин тюгюл экени. Шолай Аллагьу Таала муъминлени сынай, къыйынлыкълар салып. Шо къыйынлыкълар салгъанда сен герти муъмин бусанг, о вакъти сени даражангны Аллагьу Таала оьр этежек. Айрыча. Енгил вакъти бары да яхшы, бары да малайиклер. Абу Талиб, гьали бу Жаъфарны биз гиччи вакътисинде хабарлайбыз, уллу вакътисинде хабарлайбыз. Оьзю Жаъфар гиччи вакътисинде кимни уланы болгъан бу? Абу Талибни уланы болгъан. Пайхаммарны сакълагъан агъасы. Абу Талиб тарчыкълыкълар гелип, баягъы яшлары да кёп болгъан Абу Талибни. Яшаву къыйын болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уллу болгъан, оьзю де Абу Талибни алдында гиччи вакъти оьсген. Агъасы Аббасгъа айта, Гьамзатны, Абу Талибни эркъардашы да дюр. Юр, барып шу Абу Талибге бираз яшларын алып, аз этип, енгил этейик сакъламагъа деп, нечик де оьзюн де сакълагъан бир Аллагьны янындан шюкюрюсюн этеген йимик, оьзюгер этген затгъа къайтарып, къайтарышын эте Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Аббас да, Пайхаммар да барып Абу Талибге, бизин Пайхаммарыбыз сакъламагъа алгъан Али асгьабаны, Абу Талибни уланы Али асгьабаны, Аббас асгьаба алгъан Абу Талибни Жаъфар деген, шу биз айтагъан уланын. Шу Жаъфар Аббасны янында уллу болгъунча, оьз башыны чарасын гёргюнчеге оьсдю деп айта. Бек къургъакъ йыллар болгъан, чачымлыкъ болмагъан, гьатта малны, тюени сютю болмагъан. Гьали къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да, Аббас да тухумуну арасында Пайхаммаргъа гелгинчеге лап эркинлиги бар адамлар болгъан. Гёресен, Пайхаммар яшавда арив яшап болмайгъанлыгъына тарчыкъ яшамагъан. Яшап да болма да болагъан. Тек Пайхаммарлар ахыратны сайламакъдан, дюньяны арт бермекден ташлагъан. Ва Пайхаммарланы ёлун тутгъан валилер де, бары да алимлер де шолагъа ошамагъа къаст этген. Ва къала, Мугьаммадны баягъы хабарын айтдыкъ, Аббасгъа, агъасына барып шолай кёмек этгенлигин. Валлагь, Аббас да айтгъан: «Нече де яхшы затны эсгердинг, яхшы затгъа да чакъырдынг», — деп, экиси де барып шолай Абу Талипден алгъан. Амма Абу Талип айтгъан: «Акъил деген уланымны къойсагъыз, — деген, — не сюйсегиз этигиз», — деген. Ай, уланланы арасында бир гиччиси болгъан, кёп сюе болгъандыр дагъы. «Шуну къоюгъуз, къалгъан уланларымны сюйгенигизни алыгъыз», — деп атасы айтгъан. Дагъы Али асгьаба пайхаммар янында оьсдю, пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ гелгинчеге, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва жагьил, гиччи яшлардан биринчи Аллагьгъа инангъан адам болду Али асгьаба. Жаъфар буса шо кюйде жагьил болуп, о да бусурман болуп, оьз башын чарасын гёрдю. Ва Жаъфарны къатынын алып, Асма деген къатынны, Умайсны уланы, къызы. Абубакар асгьабадан бусурман болгъанлы, ислам динни шо башында бусурман болгъанлагъа гире Жаъфар да. Шо бары да бусурманлар шо биринчи йылларында гёрген къыйынлыкъланы биз алда гьар заман санап турагъан, шо Билал асгьабагъа болгъанда йимик, башгъаларына болгъанда йимик, шоланы барысын да гёрдю деп айта Жаъфар да. Барысы да сабурлукъ этди ва барысы да биледи женнетни ёлу тегенеклери булан ва адам сюймейген затлагъа гёре чыдамакъ булан тюгюл эсе, багьасын билген заманда женнетни, бу гёреген къыйынлыкъланы Аллагь учун чыдап оьтгерди. Тек булар болса да чыдамагъа къыйын тюгюл эди деп айта. Булагъа къыйын эди динни юрютме къоймайгъанлыгъы. Булар оьзлени Макка шагьарындан гетмеклигини себеби оьзлени инжите деп тюгюл, шу динни юрютмеге къоймайгъан саялы деп айта. Амма олар оьзлени гесип, гесип, гесек-гесек этсе де, Аллагь учун биз гёребиз къазаватларда, ондан къоркъмай эди олар, шагьит болагъанын билеген саялы. Амма оьлтюрме де оьлтюрмей, къыйнап турса, динни юрютме къоймаса, о вакъти чарасыз болуп гетеди. Шо вакъти шо гетгенлерден Маккадан Жаъфар бин Аби Талип изну алып, оьзюню къатыны Асма булан Гьабаша деп Эфиопиягъа гетди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа изну берди. Пайхаммар бугъар изну берсе де, бек пашман кюйде берди деп айта. Биз айтдыкъ, пайхаммар кёп сюе эди муну деп. Оьзю сюеген адамдан рагьат болмайгъан саялы айрылма пашман кюйде гетди. Неге пашман болагъаны? Пайхаммарны бирдагъы бу жап-жагьил уланлар, оьзлени гиччи вакътиден берли оьсген, ойнагъан, яшайгъан бары да адамларындан айрылып гетме тюшеген саялы, шолагъа пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек юреги авруй деп айта. Оьзлени бир гюнагьы да ёкъ, биз Аллагьгъа инанабыз деп айтса тюгюл эсе деп айта. Пайхаммарны оьзюню де гючю ёкъ оланы якълап, олагъа кёмек этип, оланы бирисин де, ола къал, мен сакълайман деп айтмагъа. Биринчи Гьабашагъа баргъанлардан Жаъфар бин Аби Талип. Шонда Нажаши пача, Нажаши пача деп кёп эшитгенсиз. Биринчи пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир адам хабарда эсгерилеген, шогъар биле гелип пайхаммарны алдына бусурман болмаса да, шу асгьабаланы арив къаршылап, шуланы сёзлерин герти этген саялы, Мадинадан туруп, шогъар, шону оьлгенин Аллагьу Таала билдирип, жаназа намаз къылгъан. Муна гьана гьали биз оьлю болмаса да жаназа къылагъаныбыз жумаларда, муна пайхаммар къылгъан. Муна пачагъа. Гьали бу бириси сорт, бу жагьил сорт, алдында оьлю болмаса, жагьиллер бир тайпалары къылмай жаназа намазны, гьазир оьлю болмаса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къылгъан, шу къылгъан заты да токъташгъан, гьеч айтмагъан, бу пача саялы къылабыз, яда булай. Пайхаммар къылмакълыгъы, бир этмакълыгъы шо таманлыкъ эте, шо суннатны юрютюп, жаназа къылса болагъан зувап, уллу зувап, шо саялы биз оьтгермей, жумаларда гьар юртдан эсгерсе, палалар гечинди деп, шогъар жаназа къылагъаныбыз. Шону да билме герек. Шонда Гьабаши деген ерде, Гьабашада бусурманлар биринчи ибадатны, оьзлени ислам динини юрютмекни татывун алып, парахатлыкъ да алып, шонда леззет алды деп айта. Гьеч буланы инжитегенлер болмады. Бир ерлешген сонг, озокъда, онда баргъан окъда, онда бир гесек къалма къарар болду. Онда къалма къарар болмакъны да себеби, шо Маккадагъылар шонда гетгенде де къоймай, артындан барып, Оьзлерден болагъан гьаракатны этди. Шо душманлар, оьзлеге бир де пайда ёкъ. Гьали онда зарал бар буса, оьзлер къуллукъ этеген затгъа бусурманлар къоймай деп сёйлей буса, гьали гетди къоюп. Гетгенде де къоймай. Неге къоймайгъанын билемиз. Неге тюгюл эсе, шайтанны мурады янгыз онда къоймакъ тюгюл чю. Аллагьны эсгереген адамны ер юзюнде къоймайым деп. О саялы шайтан оланы ондан да къоймай, ондан теберип, артындан алып бара. Дагъы гьали биз эсгердик, Хабашагъа барды. Онда болгъан гьали къалмагъаргъа къарайбыз. Къурайш, Маккадагъылар эшите, Жафар да ва дагъы да ёлдашлары да гетген Хабашагъа. Онда парахат яшай деген затгъа ичи гююп бишип буланы, арив динин де юрюте деген затгъа, булар къурула шоланы оьлтюрмеге, шо гетгенлени. Яда буса Маккагъа къайтарып гелтирип, къайтарып инжитме сюе. Гьали шу хабарны бизге хабарласын Умму Салама. Асгьаба, оьзюгер Аллагь рази болгъур, хабарны хабарлай, шонда болгъан затны оьзю гёзлери булан гёрген. Ким хабарлай? Къатын гиши. Оьзю де болгъан шонда ва гёзлери булан гёрген. Ламма назална арда Хабаша, Хабашагъа биз баргъан заманда нече де арив къаршылады деп айта башында. Арив динибизни де юрютдюк парахат, Аллагьгъа да къуллукъ этип, гьеч инжитмеди ва инжитеген сёзюн де биревден де эшитмедик деп айта. Тек шо хабар Къурайшгъа етишген заманда олар онгарылды бизин оьлтюрмеге, бир къурум къурмагъа. Шонда йиберди Нажашиге эки адамны. Бек жагьил, гючлю, итти адамлардан йиберди. Амру бин Ас ва Абдуллагь бин Аби Рабиа. Эки асгьабаны. Булар асгьаба болгъунча вакътиси дагъы, бусурман болгъунчагъа. Дагъы олар булан бирче кёп арив савгъатлар да, пачагъа берген савгъатлар гиччи боламы? Шолай савгъатлар да йибере олар. Янгыз пачагъа тюгюл, пачаны эки къырыйындагъы бары да, шу мушавара этеген замларына да, вазирлерине де. О гелтирген затлар да Маккадан гелген затлар тюгюл, оьзлер Гьижаздан лап арив, асил, тамаша болагъан затланы гелтирген затларын берип йибере шу эки де адамдан. Ва булагъа айта, не затдыр о? Булагъа айта, взятка йимик. Шо Нажашиге барагъан ёлда ким, шогъар ёлну тюзетегенлер ким болса да, барына да беригиз савгъат дей. Шо ердегилени сатып алма сюе. Оьзлер мурадына етмек учун. Шонда гьеч адам къалмады пачаны ювукъларында шо савгъат алмагъан деп айта. Гьавайын затны ким алмай? Иннагьу къад гьалла фи ардил малик. Ва олагъа айтма да айта, барысына да, савгъатны бошуна бермей. Я, шу сизин пачагъызны топуракъларында бизден бир башдан гетген бир жагьил яшлар бар деген, дервишлер деген. Аталарыны да, уллу аталарыны да дининден тайгъан деген. Ва халкъны арасында питне этип, халкъны да эки ян этген деген. Эгер биз пачагъа сёйлесек, дей, шоланы гьакъындан, сиз пачагъа айтарсыз, дей. Я, шоланы берип къой шолагъа деп айтарсыз деген. Шо эки де адамгъа гелген, шоланы байлап-байлап йиберип къой. Ва олагъа, пачагъа айтарсыз, дей. Ала итти болмайын булар. Шолагъа бир зат да сорамас. Не динини гьакъында бир зат да сорамай, берип къой деп айтарсыз. И ва дагъы да айтарсыз: «Фа инна ашрафа къавмигьим абсару бигьим». Сиз барыгъыз да айтарсыз. Сизге мушавара эте чи. Макканы халкъы оьзлер яхшы биле оьзлерини жагьиллерини гьакъын. Нечик бола бир юртдан бир юртгъа барса? Биз этербиз буланы гьайын деп, уллулар алып гете. Макканы халкъы оьзю яхшы биле, эй пачабыз, къой, алып гетсин деп айтарсыз, дей. Дагъы олар яхшы биле не затны, не ёлну тутгъанын. Факъала батарикъа, баягъы ону ювукълары, замлары, вазирлери: «Бек айтарбыз, не бар, шо бир сёз айтса боламыса, арив савгъатлар да бар чы дагъы». О заман Умму Салама айта: «Гьали бу болгъан сёзню биз къайдан билебиз, билей болгъанын? Ким айтгъан бизге? Ким айтып бола?» Гьали тюгюл, о ёлда пачаланы адамларына подаркалар бергенни ким айтгъан? Ва ана. Бусурман болгъанда, бары да оланы секретлерин чыгъара тура. Оьзлер этген затны бар кюйде айта. Асгьабалар шолай айтып гелген. Гьилланы, макруну бусурман болгъунча этилген. Дагъы Умму Салама айта: Шо Амру деген асгьаба, бусурман болгъунча, ону ёлдашы да, дагъы бек сюймейген зат ёкъ эди, пача бизге, шо пача тынглап къоймасын. Бар гьаракаты, неге олар биле, пайхаммарны сёзю бош сёз тюгюл эди. О асар этеген о гьалда адамлагъа, пачагъа буланыки де асар этме бола. Шо бир пачагъа сёйлемесин учун, ёлукъмагъан кюйде шо алып гетип къойма сюе. Сонг болса да Нажашини янына геле. Булар экиси де. Гьали олар гирмеген гьали де пачаны янына. Нечик де булай алдын болгъан гьали Францияда, Германияда нечик бола? Беженцаны арив къаршылай чы. Шолай гелип гирген, пача булан ёлукъмай чы бары да. Бусурманлар да шолай арив яшай болгъан шонда, яшаву адилли пача болгъан. Дагъы экиси де гелип пачагъа айта. Арив савгъатларын да бере, пача да бек, машаллагь, бек рази бола буланы савгъатларына. «Гьей пача, – дей, – шу сени пачалыгъынга гелген бизден яман яшлар бар, – дей. Яман жагьил яшлар бар. Гье, бир тамаша, бир секта деп бола чы, бир, нечик айтабыз, нечик къоркъа гьали, олай секта бар, булай секта, Аллагь сакъласын дей гьали. Гье, бир динни тутгъан шолар. Биз де билмейбиз шо динни, сиз де билмейсиз», – деп айта. Сизге айтса, сиз де билмейсиз. Бек опасный. Бизин динден де айрылгъан, сизин динигизге де гирмеген. А олар христианлар болгъан. А булар Маккадагъылар ким бар эди? Не затгъа къуллукъ эте эди? Ханчагъа къуллукъ эте эди. Ханчагъа да къуллукъ этмей, христиан динге де гирмей. Гьали пачаны гёнгюн чыгъарма, тайдырма сюе олардан. «Бизин сизге йиберген, – деп айта, – сёйлемеге Маккадагъы абурлу уллуларыбыз, – дей. – Оланы, шо яшланы аталары, агъалары ва тухуму, шоланы сен уьюне къайтарма сюе», – дей. Гьали биз нечик бола бир яман яшлар, ав, къотда гьакъындадыр, агъачлыкъгъа гетген деп, не гьалда гьайын эте? Агъачлыкъгъа гетген яшлар бу асгьабаланы ёлунда болгъан буса, нече де арив болур эди. Амма булар герти ёлда болалар. Шолай, «وهو أعلم الناس بما أحدثوه من فتنة», – деп айта. Ва оьзлени халкъы яхшы биле шолар этген фитнаны да, шону яшларын уьйлерине къайтарып, гьакъылын жыйдырайыкъ деп айта. Гьали пача тынглады булар айтгъан затгъа. فنظر النجاشي إلى, оьзюню ювукъларына да къарады, башчылагъа, бу вазирлерине. Бу эки де яш сёйлеген затны вазирлер де эшитди бары да. Баягъы вазирлеге берген чи дагъы о взятканы. Савгъат алгъан олар, сёйлемесе кюй ёкъ гьали. Бишген бар зат. «صدق أيها الملك». Туппа-тюз айта шулар экиси де. Герти айта деген. Мунда гьеч ойлашма зат да ёкъ. Герти айта булар деген. «فإن قومهم أبصر بهم وأعلم بما صنعوا». Оьзлени халкъы оьзлени яшларын оьзлери яхшы биле. Нечик арив сёзлердир, булай къарасанг, тынгласанг. Бек арив гёрме де гёре гьалин. «فردهم إليهم ليروا رأيهم فيهم». Къайтарып къоюгъа, битди масъала. Оьзлер не сюйсе этер, оьзлени гьакъылы гёреген кюйде. «فغضب الملك غضبا شديدا». Пача бек ачувланды дей. Субгьаналлагь. Неге ачувланды деп эсигизге геле? Пача бек ачувланып къойду. Сорады янгы, олар оьзлени гьакъылын айтды. Неге ачувланды? Гьа? Пача ачувланмакълыгъыны себеби бу ерде биринчилей, пачагъа олар, пачалар сюе, гьа, сен не айтасан, сен нечик арив гёресен деген. Булар не айтды? Къайтарып къой деди. Тюз кюйде гьакъыл бермеди. Олар, пача биле чи оланы алдын береген гьакъылын. Любой масъалада эркин, гьа, къарай гелди, чече. А буну масъаласына чёрт бегитип къойма сюе тез. Къайтарып къойду. Ва гёрейик, оланы да сёйлейик деп айтажакъ эди. Пача англады, мунда бир къурулгъан бир къую бар. Хыянатчылар, гьакъыллы адам болгъан. Англады, башчылары бары да бир шей айтып къоюп бола, арасында бирлери сама айтма тарыкъ эди. Неге, бары да савгъат алгъан, бири де айтмай, авзун къысгъан бары да. Гёрдюнг? وقال, айтды, لا والله, деди. Ёкъ, Аллагь гьакъ учун, деди. لا أسلمهم لأحد حتى أدعوهم. Мен шоланы биревге де, биревге де бермеймен, атасы, анасы болуп къалса да. Нечик адилли пачадыр. Оьзлени чакъырып, оьзлери булан сёйлемей туруп. Балки атасы оьзю бузукъ адамдыр. Гьатта халкъы чакъыра буса да, гёресен, шо жагьил яшлагъа да ислам динде ёкъ гиччи, уллу деп, тынгламакъ бар халкъгъа борчдур. Нече гиччи яш буса да. Биз алдагъы хабарда хабарладыкъ чы. Хабарладыкъ чы. Нече гиччи яшгъа Пайхаммар 10 йыл болагъан яшында асгьабаланы да жыйып, 10 йыл болагъан яшын сакълагъан атаны да биребир олтуртуп, нечик сёйледи? Артда Къуран аят да тюшюрдю. Гьей, яшны ур башына, бар тынгла атанга, не зат сёйлейсен деп йибермеди чи. Муна динибиз шолай гелген. Нечакъы яш айтса да, тергеп къарама тарыкъ. Къысдыртмай, ону юрегин ярып йибермей. Аллагьу Таала нечик де о яшны къутгъарды. Гертилиги саялы. Аллагьу Таала гертиликни бизге де ва бизин яшлагъа да, бизин ата-аналарыбызгъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. وأسألهم عما نسب إليهم. Мен оланы биревге де бермеймен, олагъа сорамай туруп, шолагъа айтылагъан сёзлер гертими, тюгюлмю, деди. فإن كانوا كما يقول, эгер шу эки де улан айтагъан кюйде шо яшлар дюр буса, هذان رجلان أسلمتهم, озокъда, мен атасына йиберермен, берермен, аталары гьайын этсин муну деп. وإن كانوا على غير ذلك, амма шулар айтагъан кюйде шо яшлар сав яшлар буса, حميتهم, мен оланы сакъларман деп айта. Атасындан да, гёремисен? Атасы не сюйсе этсин деп болмай. Атасы буса да яман къарай буса, шогъар шариат, имам буюра, шо адамдан, нечик айта, лишение родительских прав дей тюгюлмю, гьукуматда да бар. Мен шоланы сакъларман, وأحسنت جوارهم, оланы якълама да якълап, арив кюйде шоланы сыйлама да сыйларман. ما جاوروني, шо яшлар мени шагьарым сайлап гелген сонг, мен шоланы, мени яхшы гёрюп гелген чи дагъы. Умутун шоланы бош къоймасман. قالت أم سلمة, хабарлай муну барын да. ثم أرسل النجاشي, сонг Нажаши йиберген буланы, яшланы чакъырмагъа. Къайда тура шолар? Не ерде регистрация этилген? Къайсы орамда гелтире буланы? فاجتمعنا, къара, бу асгьабалар гьар затын этгинчеге мушавара эте арасында. Биз жыйылдыкъ. Огъар баргъынчагъа ва бири-бири булан сёйледик. Гьали пача соражакъ. Биз билебиз не соравун сорайгъанын. Олар да не къайгъы булан гелген. Динибизни гьакъындан соражакъ. Олай-булай янчылмакъ боламы? Болмай. Олар динни юрютмек учун къыйынлыкълардан чыкъгъан олар. Гьали о къыйынлыкълагъа аз-маз къоркъа буса олар, сатыла буса, динин сата буса, булай ерге гелмей. Олар айта, биз шо учун чыкъгъанбыз. Динни сораса, дининг не десе, диним ислам дин деп къаттырып шону къычырып айтабыз. Бусурманман деп осал кюйде тюгюл. فاصدع деп айта, къатып, алгьамдулиллагь деп сююнюп, бусурман ёлдабыз деп айта. Не затгъа инанагъаныгъызны айтыгъыз дей, Аллагьгъа, пайхаммаргъа. А тек, وليتكلم عنكم جعفر بن أبي طالب. Тек арагъызда сёйлесин Абу Талип деп шолар биревню чыгъара, бары да халкъ сёйлемей. Жафарны, Абу Талипни уланы. Ондан къайры бирев де сёйлемесин дей. О не затны англата? Жамаатда имам янгыз чыгъагъанда йимик алгъа, бусурманлар бир-бирине этеген гьюрметни, бири-бирини сёзюн бёлмейгенин. قالت أم سلمة айта, ثم ذهبنا, шолай бардыкъ Нажашини янына. Къарадыкъ, Нажаши, субгьаналлагь, бу пачаны адиллигине къарагъыз. Биле алгъан заманда чёп тарыкъсыз яшлар къарап, шону вопросун чечигиз деп къойса да бола зат чы. Шо оьзюню бары да христианланы поплары бар чы, уллуларын. Дин масъала деген заманда, динни о адам сюймей буса, жаназа огъар тийишли болмай, кимге болажакъ да? Динни сюймей буса, динни алимлерин жыя. Христиан диндеги барын да, оьзюню шо баягъы сатылгъан адам барын да жыя. Шоланы жыйгъан, олтургъан деп айта. Онг ягъында, сол ягъында. Ягьни бары да гийгенни оьзлени шо халатларын, яшыл халатлар гие болгъан гьакимлер де, башчылар да. Ва чалмаларын да гийип олтургъан барысы да. О рагьат зат тюгюл. Китапларын да ачгъан дей оьзлер де. Гьали дин масъала чечиле чи. Бу динни сюймеклигине къара бу пачаны. Гьали о башгъа дин деген заманда, алайса Аллагьу Таала янындан бир якъдан бир хабарлар эшитген эдир, янгы дин геле деп. Китапларын да салып олтургъан чечмеге масъаланы. ووجدنا عنده عمرو بن العاص. Бу Умму Салама айта, бардыкъ дей. Олар да экинчи гезикде гелген, эки де улан гетмеген бир ерге де. Олар да бар, олтуруп шагьлар йимик. Абдуллагь бин Аби Рабиа да бар. Баягъы биз ерлешгенде шонда гирип, Нажаши бизге бурулуп айтды деп айта. Шу не диндир сиз янгы тутгъан динигиз? Шо себеп саялы ата-аналарыгъызны ташлагъан, шо себеплер саялы мени диниме де гирмегенсиз ва биз билеген динге бирисине де гирмегенсиз. О заман Жафар бин Аби Талиб сёйледи. أيها الملك, гьей пача, كنا قوما أهل جاهلية. Гьали ислам дин кёп эшитесиз.